Nah, tahu nah. Oi. Tang, tang, tang. Yo dah, tunggu tadi. Yo dah, sabar dah. Pi. Udah tu, tong tu ah, lah salasai. Nah, duduak mano situ. Tong tu ah. Yo dah. Weh, capek tong wah ka pulang kai ah. Iyo. Tadi dah agak rami tadi dah. Ma ko? Ko ayam dah. Datang ko. Dah, dah. Batua dah. Murah doh tu. Pi! Lah, barasiah lah sado ko ah. Apo dah? Tadanga den mangecek dek ko dah. Wak lagi malap meja. Yang baru. Dah ka sana. Kau tu pakak tu yo, mangak. Hari-hari eh taruih dah. Batua, batua eh. Tu kaco jan lupo dilap. Yo dah. Barasiah-barasiah deh. Yo. Elok pacah lo beko, ang gadang untak sakenek. Tapi lah, lah. Rancak eh. Ibai mintak cuti mui. Alah sabulan karajo, alun dapek cuti lai. Aden ni caliak Monas, aden caliak Monas. Takuik nak dapek cuti den. Be mintak libur 2 hari nak. Caliak Monas. Bintuang kasa kanai ka rumeh tu liak urang. Cubo ngecek nak. Deh, ngecek. Cuti. Dah. Buliah wak ngecek dah. Wak ngecek dah. Wak ngecek. Dah. Wak ngecek dah. Wak ngecek. Caliak ang dari duduak cako. Ko sia ko? Sopan ang, tagak ang. Wak ngecek serius dah. Tagak bisa ngecek mana? Biaso karyawan baru. Duduak, duduak, duduak. Iyo, bos. Iyo lah. Nah, baru, baru dari kampuang, nah, tang bawa tambah. Anu, Pak, sampai lah. Duduaklah. Ah, dah. Ko mah dah. Awak kan lah marantau nah ka Jakarta dah. Baa kecek urang mah dah mah. Anu potong je panas. Awak ni caliak Monas, Da. Yo. Masih awak mintak libur 2 hari, Da. Aja. Mintak libur 2 hari, Da. Awak ni caliak Monas. Mintak libur, ah? Yo. Hei, sabulan lah baru siko mintak libur, ah. Gaji ang patang tu urang babayia utang lai, doh. Ongkoh ang bara kamari. Amak ang manjadi tilo dari kampuang teh. Mintak cuti ang, mintak libur, ah. Siko karyawan sia? 2 hari, 2 hari kacau. Foto sabanta, bisuak salah. Balangang urang. Iko kaadaan takah iko ang mintak cuti lo. Cuti ang manjadi pitih ang. Nan patang tabayia lai dah manjadi pitih lo ang. Iko muncuang cek lo, pitih lo ang. Sambarang kali tu muncuang tu dah. Kena lah pikir dah. Sama tak ada macam dia. Sorry, Pak. Bailah, kena. Sabulan siko mintak cuti, lai ka Monas tu. Jadi gilo sana tu. Keadaan takah iko kini, sanak. Yang kada dia cuti ka sahari, Pak. Ibu lah aja belum pernah tidak Monas tu, Pak. Bialah, agak 2 bulan, 3 bulan wajar. Ko sabulan baru karajo lah dulu, cukup pitih dulu, gaek kampuang pikian. Inyo kalau pernah caliak Monas tu. Cita-cita ka Jakarta ko caliak Monas sana tu lah. Baliak caliak Monas tu, sopan kampuang kali. Foto kan sakali sinan lah tu mah tu. Oke lah, imbau-imbau deh. Hei! Mai baca tadi. Yo, besok ka sawah deh kampuang. Taragak cita-cita caliak Monas. Oh, besok ka. Yo ka caliak Monas juo. Yo, pinjam pitih dah. Kan. Yo ka caliak Monas juo. Yo, pinjam pitih dah. Kan. Tu, tu pinjam pitih baru. Ongkos siapa itu? Udah belum bayar. Tanggung salasai nanti lah. Jalan nasi apa Monas teh? Tadi dah libur sehari. Ah, tunggulah, agak 2 bulan lai baru lah cuti ang. Dapek karyawan baru ang cuti ang. Cuti panjang ang lai. Jadi lah Monas lamo urang ke. Monas, Ancol, ka Puncak ang, ka ma ang, bayar-bayar lah kiro abih lah ang ke. Udah pecat, Wak. Kini alun, dapek ganti bisuak urang pecat. Ah, urang tangah ko dipakai tangah ko. Sabulan mintak cuti lo. Pikia pakai utak, jan pakai buah kaki ja. Awak nak di caliak Monas sudah. Awak nio karajo. Bialah. Bang gaek wak payah di kampuang. Tu lah ngarati ang. Wak harus kirim pitih taruih dah. Dia lah kalah ngantai kau minta cuti, minta iko, minta cuti, minta pitih ang. Untuak ang poyang-poyang Monas dan. Anang caliak. Aduh, ngari ke Monas tu dah. Anok takah itu nyo, tau biso takah itu bantuak rumah. Sabar saketek banyak. Yo dah. Ka dalam lah, lai. Istirahat, Angkin. Suang talambek lo jago, bajago nan taruih ang. Dalam lah, lai. Istirahat, Angkin. Suang talambek lo jago, bajago nan taruih ang. Bila kena? Kunci pintu kamar tu. Baru sanak. Sabulan baru itu karajo lalu totek lah tu. Cuci piriang sahari lah lanang pacah deh. Galeh duo sudah sumbiang tu ah. Sendo ilang. Ha, urang balajo 27 ribu, nyetor 47 ribu. Kena kabur urang nagara tu. Lagi ngapa? Itulah. Lagi gini tu, Bang. Mana lagi? Jadi, tidak pernah juga sehari, Bang. Biarlah lu, nampak ada ganti, Bang. Ah, jangan ni. Biarlah, tadi lu nanti ibu lagi dalam ini, Bang. Nah, nampaknya puncak Monas ni buat pulang dia. Banyak. Besok-besok lah, nak. Besok-besok aja. Lah payah. Ya, bah, galeh agak langgang. Kita tanggal mudo, tanggal. Udah tanggal mudo tu kan. Baru tanggal mudo, tanggal besok. Mana level 10 ini, bos? Mudo tu kan. Baru tanggal mudo, tanggal besok. Mana level 10 ini, bos? Mangaluah lai indak, tapi baa lah. Kok ndak ka diadoi, takah iko taruih, yo baa yo. Tapi takambang, tabuang dia, bah.